puag ceev ceev rau nws lub xub ntiag vim nws yog ib tug hluas nraug loj loj siab siab ces yiag yiag. Ho kuv ces kuv txij nws xub pwg xwb, nws muab kuv zawm kiag rau hauv nws lub xub ntiag puag khov khov lawm. Ces nws muab kuv npuav kiag qhov ncauj. Thaum no nws cev kiag nws tus nplaig los mus rau hauv kuv lub qhov ncauj, muab kuv ntxais qhov ncauj thiab nws muab nws tus nplaig sib rau kuv qhov ncauj mas, ntuj, ua cas yuav ua rau kuv zoo nyob ua luaj, thiab yog thawj thawj zaug ntawm kuv uas kuv tau nrog txiv neej tau sib npuav qhov ncauj li no. Ces ua rau kuv muaj siab tas zog sij hawm no. Kuv xav hais tias nws muab kuv npuav qhov ncauj xwb, npuav kuv qhov ncauj tag nrho, ces nws muab kiag kuv ob sab tes coj los mus tuav rau saum kuv taub hau. Ces nws txij tsij kiag nws ib sab tes rau hauv kuv plab tsho, ces tes mus zuaj kiag kuv mis lawm. Kuv hais rau nws tias, Tso kuv na, tso kuv. Koj tsis tso kuv ces kuv qw ntag hos. Sij hawm no ces nws muab kiag nws lub qhov ncauj los mus npuav nkaus kuv lub qhov ncauj. Nws los mus npuav nkaus kuv lub qhov ncauj ces nws sab tes ib zuaj ib zuaj kuv mis hos nws sab tes xis ces tuav kuv ob sab tes nyob rau saum kuv taub hau lawm, es nws muab kuv teem rau tim uas phab ntsa tsev. Ces nws npuav kuv qhov ncauj mas zoo li nws ib noj ib noj ib noj kuv lub qhov ncauj, ho nws sab tes los ib zuaj ib zuaj kuv lub mis thiab. Sij hawm no kuv cia li hnov tau hais tias kuv lub paum los los kuav lawm. Nws ua no tag nrho rau kuv ces nws txawm cia li muab kuv xuas tsuag tsuag ces loo tes mus xuas kuv tej me nrab qaum los mus tuav nkaus kuv ob thooj pob tw. Ces thaum wb mus ua si no kuv xav tias ntshe kuv tau nrog kuv tus nraug mus ua si, kuv txawm hnav daim niag tiab xeej na. Kuv daim niag tiab xeej, daim niag tiab kaus poom tab sis kuj tsis yog daim zawm zawm thiab kuj daim nthuav nthuav xwb. Ces ua cas nws muab kuv daim niag tiab ntawd yawm kiag kuj tsis yawm tag nrho tej pob tw los, yawm kiag qhov ntawm xub ntiag ces nws hle hlo kuv niag ris xab lis poob nthav rau hauv av. Yeej hais kiag sij hawm no yus tuaj mus kawm ntawv yus txom txom nyem es yus hnav tej niag qub ris xab lis ces lub niag duav twb tuag tuag na. Nws ib nyuag hle yus lub ris poob nthav ntawm yus thooj pob tw los mus xwb ces ris yeej xaub hlua rau hauv ko taw lawm xwb. Thaum no ua cas kuv txawm pom nws mus tshawb tsuag tsuag tshawb tsuag tsuag ntawm nws lub pawg, nws hnav lub niag tsho loj tsawv thiab. Kuv twb tsis pom yog nws rab qau zoo cas na. Nws tshawb tsuag tsuag tshawb tsuag ces nws muab nws rab qau coj los mus tsij kiag rau kuv lub paum. Coj los mus ib tsij ib tsij rau kuv lub paum ces kuv lub paum yeej muaj muaj kua, nws yeej muab kuv mus npuav qhov ncauj xuas xuas mis, kov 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 kuv ces kuv paum yeej muaj kua thiab. Thaum no kuv yeej hnov tias kuv lub paum tawv tawv lawm. Paum tawv tawv ho kuv tes taw ces zoo yeej cawm yaum tag lawm ces nws tsij kiag nws rab niag qau ib tsij ib tsij. Ces nws rab niag qau ntawd cia li nkag nplho nkag nplho rau kuv lub paum los ces kuv txawm ntsaj kiag ib suab. Ces nws hais rau kuv hais tias ua cas na. Kuv muab nws ntaus ib nrig ntawm nws lub xub pwg, kuv hais rau nws tias tsum na, mob mob kuv, koj ua dab tsi koj rau kuv na. Ces nws hais rau kuv hais tias kuv hlub koj kab npauj, kuv hlub koj nyob twj ywm. Thaum nws hais no rau kuv ces ua rau kuv lub siab muag, kuv thiaj xav hais tias ua dag los tiag. Ua cas zaum no kuv cia li aim ntxhoo tus hluas nraug, nws tus nraug cia li muab kuv aim li no lawm. Ces wb sib aim nyob rau saud na, nws muab kuv nthawv mas ntuj, nws rab niag qau loj loj, ib tsij ib tsij ib tsij rau hauv kuv lub paum zoo zoo nyob. Ho nws sab tes ces txawm ib zuaj ib zuaj kuv lub mis. Wb sib ua sib ua, nws muab kuv txhom txiag tag nrho ib teg ntawd. Yog li thaum no ces kuv kuj khaws nkaus kuv lub niag ris xab lis los mus hnav. Ces nws mam li rov qab tshawb tsuag tsuag tshawb tsuag ntawm nws pawg tej zaum nws muab nws rab niag qau cia. Ces wb zaum sib ua tag ntawd, kuv hais rau nws hais tias koj mas muaj plhus tshaj, koj muab kuv ua no tag lawm, seb koj yuav hais cas kuv na. Ces nws hais rau kuv hais tias kuv tsis hais koj, kuv tsis hais cas rau koj, kuv hlub koj xwb. Kuv tias ho yog es koj twb hlub ntxhoo thiab ne. Nws rau kuv tias hlub kiag neb ob leeg mus, hlub ob leeg tsis tau. Kuv hais rau nws tias tsis tau, nyob ntawm kuv mas kuv yeej tau vim kuv yog tus los tom qab lawm. Tab sis yog ib hnub twg ntxhoo paub tej zaum ntxhoo tu siab. Ces nws hais rau kuv hais tias tab sis kuv twb nyiam koj heev ne. Thaum no ces nws cev kiag nws sab tes los mus zuaj zog kuv ob lub mis. Nws rau kuv tias kab npauj, ua cas koj twb tsis loj tsis siab thiab tab sis cas koj mis loj luaj na. Koj ces thaum kuv pom dheev koj ob lub mis xwb ua rau kuv muaj muaj siab thiab kuv nyiam nyiam koj heev los hos. Kuv twb nyiag hlub kiag koj thaum uas peb mus pem roob peb mus thaij duab koj hnav lub tsho xov xov. Es koj lub tsho teb poob es kuv pom koj lub me ob wv ntawd, es zoo li kuv cia li muaj siab kuv twb hlub koj thaum ntawd los lawm. Kuv muab nws ntaus ib teg kuv mas kuv nyiam ntaus neeg os. Kuv muab nws ntaus ib nrig kuv tias koj mas, nws rau kuv tias hais tsis tiag mog. Thaum no ces nws yeej ntsia ntsoov kuv lub mis na. Nws muab kuv lub mis ntsia ntsia zog ces nws txawm cia li muab kuv mos ntho ntawd los nws tsis hais cas rau kuv. Mos ntho mas sij hawm ntawd wb txawm nyob rau thaj chaw qub xwb os. Thaum nws muab kuv txiag tag ces wb txawm nyob saum lub tsev tab sis thaum no ces wb los zaum lawm. Wb zaum ntawm niag rooj ces tos nco ces nws muab kuv mos ntho rau ntawd xwb. Nws muab kuv ntxais qhov ncauj no ntxij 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 cev tes ib zuag ib zuag kuv mis. Kuv tias tso kuv na, tso kuv na, ua cas koj tsis txaj muag li? Tsum na, neeg tuaj lawm. Ces nws hais tias neeg tuaj neeg, lawv yeej txawj sib ua thiab mas ua cas koj nim txaj muag rau lawv ua luaj. Ces thaum no nws muab kuv daim tiab yaws ti nkaus pem duav lawm lauj. Nws rov qab li hlo kuv lub ris xab li ces nws tsij kiag nws yam niag qau nkag npog rau. Pas tas mas ntshe nws qau tawv heev nws muab kuv txiag thaj sawv ntsug. Nws muab kuv ais thaj sawv ntsug, yaws kuv daim tiab me me ntawm kuv lub pawj xwb. Ho nws yeej tsis hle nws lub ris, nws thau nws rab niag qau ntawm kab xib pib ntawd. Ces wb los mus sib ais li ntawd xwb tab sis tej no ces tsis yog li ntawd lawm. Nws hle nws lub ris txog rau nram nws qaum pob hauv caug ces nws muab kuv qhau pw. Wb pw nyob rau hauv cov niag ntsa tsev, tab sis wb pw lawm ces nws txawm muab kuv txiag. Nws sib zog nthawv kuv thib no tsis zoo ib yam thib pas tas na. Nws sib sib zog nthawv ces ua cas kuv cov me kua paum los los thiab ces nrov nplij nplij nploj nploj. Ho nws lub pob tw ces sib sib zog nthawv ces liab plis liab plis. Thaum no ua cas nws cia li ke nthawv ke zuaj ke nthawv ke zuaj kuv mis. Ces nws hais rau kuv hais tias Kab Npauj, ua cas koj ntxim hlub tag npaum no? Es zoo li kuv yeej hlub koj tsis txaus li. Kuv hais tias tsum na, tso kuv, tso kuv, ua cas koj mus plhus tag npaum koj? Kuv paub hais tias tus nrog kuv tham tham yog koj xwb, kuv yeej tsis nrog koj tuaj. Nws rau kuv hais tias ho yog kuv nyiam koj lawm ces txawm koj tsis tuaj zaum no los kuv yeej yuav ua txhua lub vib thim kom koj tau tuaj ntsib kuv. Es kuv yuav qhia kuv txoj kev hlub hais tias kuv hlub koj npaum li cas thiab kuv nyiam nyiam koj los ntev lawm. Ces nws txawm cia li ib zuaj ib zuaj kuv mis lauj, nws muab kuv nthawv tag nrho tej no na. Ces wb mam li sawv los mus, thaum no ces nws luag ntxhi rau kuv. Kuv ib nplooj siab niam xav hais tias ua, es yog Ntxhoo tus hluas nraug xwb zaum no kuv yuav ua cas? Es nws twb muab kuv ua tag lawm, kuv los zoo li kuv twb nyiam nws lawm thiab. Ces wb sib ua tag li ntawd ces wb txawm nqis los, nqis los ces kuv txawm ua txuj chim chim rau nws na. Kuv txawm ua txuj chim rau nws ces kuv thiaj khiav kiag los ua ntej rau pem tsheb, kuv khiav khiav kuv tsis tos nws. Los txog ntua rau pem tsheb kuv xav hais tias kuv twb chim chim, kuv tseem nrog nws caij tsheb ces ib pliag nws rov qab muab kuv ua no dua xwb thiab. Kuv taug kiag ko taw los lawm. Ces nws hais rau kuv hais tias tos kuv mas cas koj chim ua luaj, thov txim. Thov txim mas vim kuv hlub koj, kuv yeej tsis tab meeg ua rau koj tab sis vim yog kuv cheem tsis tau kuv tus kheej na. Kuv cheem tsis tau txoj kev hlub kuv thiaj ua ntawd rau koj lawm xwb. Ces nws caij kiag nws lub tsheb cav ces nws tab los mus ntxias kuv ces wb los mus ntxeev kiag rau nraum roob, tab niag roob ntawd ces kuj tsis deb. Ntxeev kiag rau sab nraum no ces nws nqis kiag tsheb cav ces nws muab kuv cab kiag rau nram cov niag hav paj dawb lawm. Ces roob thaum ntawd ces muaj cov niag paj dawb thiab na. Ces nws muab kuv cab kiag rau nram ib niag hauv paus paj dawb ces mus txog ntua rau nrad ces nws hais rau kuv hais tias txawm li cas los xij Kab Npauj, kuv hais rau koj tias kuv yeej nyiam koj tiag tiag thiab kuv yeej hlub koj lawm. Tab sis kuv tsis paub tias ntawm koj tus kheej xyov koj yuav nyiam kuv los koj tsis nyiam, kuv yeej tsis paub li. Es yog koj yuav chim rau kuv los koj chim koj na, tab sis kuv yuav muab koj ua ib zaug ntxiv. Ua kiag zaum no yog koj yuav hlub ces koj hlub kiag, ho koj yuav ntxub ces koj ntxub kiag. Nws no rau kuv ces nws muab kuv txhom mos nrad ces kuv tias tsum na, tsum. Ua cas koj yuav ua rau kuv npau taws tag npaum no? Nws rau kuv hais tias kuv twb npau taws thiab kuv yeej chim rau koj thiab mas. Yog koj txhob rau kuv chim ces kuv twb tsis muab koj ua npaum no. Tab sis leej twg kom koj ua kom kuv chim no? Ces nws txawm muab kuv qhau nthi pw ces nws rov qab hle kiag nws lub ris ces nws rov qab muab kuv txiag ib teg nram hav paj dawb. Nws muab kuv sib zog nthawv. Thaum no ces ntshe nws yeej xav hais tias ntshe kuv tsis nyiam nws thiab nws yuav muab kuv ua zaum no, yog kuv yuav ntxub ces kom kuv ntxub kiag nws mus li, ho yog kuv hlub ces kom kuv hlub kiag nws na. Ces nws muab kuv niag tsho ntawd yawm hlo rau saum qaum mis lawm. Nws muab yawm hlo rau saum qaum mis ces nws lub qhov ncauj los npuav nkaus kuv lub txiv mis ces muab kuv lub txiv mis sib zog nqus. Thaum no sib sib zog nqus kuj hnov mob thiab zoo nyob thoob ib nqus ib nqus. Ces ua rau kuv lub paum nws cia li tawv zus tawv zus ho zoo li kuv ib ce ces tshee lawm dais. Thaum no tej tes taw ces yeej cawm yaum tag. Kuv ob sab ko taw ces kuv yeej pw, nws yeej muab kuv txhom pw. Ces kuv ob sab ko taw xyab ncaj qha ho. Thaum no ces paum tawv tiag tiag li lauj. Mob los mob ho zoo los zoo nyob, yog thawj zaug uas kuv tau mag txiv neej noj kuv lub mis, mas nws ib ntxais ib ntxais, mas ntuj zoo nyob tiag tiag. Ntxais tag nrho ces nws muab kiag kuv sab niag tes los mus tuav nkaus tau nws rab niag qau. Ces nws hais rau kuv hais tias, zoo li no xwb koj tsis nyiam los? Puas yog hais tias twb tsis loj na? Kuv tias tsum na, kuv tshev kiag kuv sab tes, nws rau kuv tias kov kiag mas tsis ua cas li. Tias yog koj muaj plhus tag npaum koj na. Nws rau kuv tias ua cas koj tsis nyiam puas yog? Ob ntshe tos nej tsis nyiam peb los ntshe peb qau tsis loj yog? Peb qhov khoom tsis loj nej thiaj tsis nyiam peb ces nws hais no rau kuv lawm ntag. Yog li nws hais rau kuv hais tias, txiv neej ces qau uas tsis loj no xwb mog, nws muaj ib co loj tshaj no, es ua cas koj ho tsis nyiam na? Ces kuv thab niam teb nws, kuv tsis teb nws kiag. Ces nws muab kiag nws rab niag qau coj los mus rig rig li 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 rau ntawm kuv lub paum. Nws rau kuv hais tias, ntuj, kab npauj kab npauj, sim neej no ua cas koj lub cev los thiaj li txawj zoo nkauj, ntsej muag los zoo phim lub cev, lub cev los zoo phim ntsej muag. Twb tsis yog tej ntawd xwb, koj lub paum los cas zoo nkauj tag npaum no. Tib lub me rog rog o w ho, tib lub me tawv tawv mas kua si laws. Ces no rau kuv ces kuv xub siab ces kuv txawm muab nws ntaus ib teg. Kuv muab nws ntaus ib teg ces kuv sawv tsis pub nws ua, kuv tias nws hais lus tshaib tsis tau kuv. Ces wb txawm sib txhom sib txhom ntawd ces nws rov qab muab kuv txiag kiag tau ib teg na. Nws rov qab muab kuv txiag tau ib teg, thaum no wb sib ua twb tsis tau tag ces Ntxhoo hu tuaj, Ntxhoo yog kuv tus phooj ywg. Nws hu tuaj ces nws hais rau kuv hais tias koj mus dab tsi lawm? Kuv txawm rau nws hais tias kuv nrog phooj ywg mus ua si xwb. Ces kuv hais rau nws hais tias es koj nyob qhov twg? Nws rau kuv tias kuv nyob nram tsev xwb. Ua cas kuv yeej hu tsis tau kuv tus hluas nraug li lawm. Kuv tias o, es ua cas koj ho hu tsis tau, koj yog hu nws mus dab tsi? Ces nws txawm rau kuv tias, pas tas nws hais rau kuv hais tias kom peb mus ua si no na, tab sis xyov yog ua cas kuv cia hu tsis tau nws li lawm. Kuv tias o, yog ntawd kuv twb tsis paub thiab, kuv nrog phooj ywg tuaj ua si lawm xwb. Yog li thaum no wb tham tag li no, ces Ntxhoo tus hluas nraug ntawd rau kuv hais tias, ua cas na? Kuv tias tsis ua, tab sis Ntxhoo nrhiav koj lawm. Nws rau kuv tias kav liam, nws nrhiav nws, wb twb mus tsev lawm. Nws muab kuv txiag tsuag tsuag tag nrho tej ntawd mas zoo nyob tiag tiag, qau loj tiag tiag. Ib tshum ib tshum ib tshum pem kuv lub pawj mas tseem nkag nplo nkag nplo kuv lub paum, mas kuv lub pawj paum mas nqa hlo nqa hlo nqa hlo xwb. Ho kuv ob lub mis loj loj thiab, thaum nws muab kuv ntawd nthawv nws cov phem yuav los lawm. Es nws muab kiag nws ob sab tes coj mus tuav mus txheem kiag cov av, nws sib zog muab kuv nthawv ntawd, mas kuv ob lub mis coj nto coj nto xwb, vim hais tias nws muab kuv lub tsho khiab mis ntawd yawm rau saum qaum mis lawm. Ces ob niag mis yeej nyob ob lub niag dawb paug loj loj rau ntawd na. Nws ib xoom ib xoom mas kuv ob lub mis ces coj ntag thoom coj ntag thoom ntawd xwb. Wb sib ua tsuag tsuag tag nrho ces kuv chim chim ces nws txawm muab kuv thauj los tsev lawm. Ces qhov wb nce rau saum roob saud thaj tsam muaj li ib xuab moos los xyov puas muaj ib xuab moos. Tab sis wb mus txog ntua xwb ces wb txawm tham lus zoj ntawd xwb ces nws cia muab kuv txiag na yom. Es nws cia muab kuv txiag tag nrho tej ntawd xwb zoj xwb ces nws twb rov qab muab kuv ua dua. Ces nws hais rau kuv hais tias kuv lub cev zoo zoo nkauj thiab nws hlub kuv, es nws nyiam kuv heev. Tej zaum nws yeej nyiam kuv los ntev lawm, es nws pom kuv mis loj loj thiab ces ntshe nws qau thiaj tawv tawv, nws thiaj ib xuab moos muab kuv txiag peb teg mas zoo nyob tiag tiag. Ntuj, ua cas Ntxhoo tus hluas nraug no tib tug loj siab ntshua tab sis tib rab me qau ntes dhawv thiab tib rab me qau loj loj, mas ais paus thiab txawj zoo nyob tshaj. Txawm dhau kiag ntawd ces kuv muaj siab rau nws na, kuv muaj siab rau nws thiab zoo kuv cia hlub nws lawm. Ces kuv txawm cia li nyiag nrog nws tham. Nyiag nrog nws tham ces Ntxhoo hais rau kuv hais tias koj tham hluas nraug nyob qhov twg? Ces kuv rau Ntxhoo tias tham nyob kev deb xwb. Ntxhoo rau kuv tias hu li cas na? Ces kuv txawm nug Ntxhoo hais tias hu Ntaj. es Ntaj yog xeem Hmoob Muas. Ces kuv yeej tab nrog nws tham, nrog nws tham tham, ces Ntxhoo pheej hu Ntxhoo tus hluas nraug Tsiv Vaj lawm, thiab ua cas pheej tab muaj xov tooj pim, vim hais tias wb tham xov tooj no ces tej thaum nws muab nws lub xov tooj ntawd muab tus npawb tshem tawm lawm, es nws ho dhos tus npawb tshiab rau nrog kuv tham ces Ntxhoo hu tsis tau lawm. Ntxhoo thiaj hais tias ua cas kuv tus hluas nraug no ib tug no pheej pim xov tooj tas li xwb, tej zaum ntshe nws muaj tus tshiab lawm. Mas tej zaum Ntxhoo nkawd ua hluas nkauj hluas nraug ces nkawd twb muaj txoj kev sib aim los lawm thiab. Ces Ntxhoo yeej khib khib Ntxhoo tus hluas nraug na. Ntxhoo yeej khib khib Ntxhoo tus hluas nraug thiab thaum twg yog hu tsis tau ces Ntxhoo yeej ncaj qha mus pem tsev xwb. Vim tus hluas nraug ntawd los kuj yog ib tug neeg nyob rau kev deb tuaj kawm ntawv hauv lub nroog hauv xwb thiab. Ces thaum no Ntxhoo hu kiag tsis tau nws ces Ntxhoo ncaj qha rau pem nws, nws tham xov tooj. Ces Ntxhoo chua kiag lub xov tooj los saib yog leej twg, Ntxhoo nrog kiag nws tham. Ces thaum twg yog Ntxhoo hu tsis tau ces Ntxhoo sawv tsees mus lawm ces kuv yeej hais rau nws tias, wb tham no xwb na, wb tham no xwb, Ntxhoo tsis pom Ntxhoo lawm, tsam pliag Ntxhoo tuaj pem koj. Ces wb muab xov tooj tua kiag mus txog pem ces nws ua txuj pw tsaug tsaug zog ces Ntxhoo tias ua cas Ntxhoo hu tsis tau nws ces nws tias nws pw tsaug zog xwb tsis paub thiab, xov tooj nws twb nyob nws ntawd. Ntxhoo mus kuaj tsuag tsuag lub xov tooj los tsis pom ib tug npawb txawv, hauv tej Facebook los yeej tsis muaj hluas nkauj li. Thaum no wb tham tag ces wb pheej muaj lwm, wb tham tag wb pheej muaj lwm lawm. Txawm dhau li ntawd los kuv yeej paub zoo hais tias tus ntawm no yog kuv tus phooj ywg tus hluas nraug. Tab sis vim yog nws twb muab kuv aim tag, kuv twb muaj muaj siab rau nws lawm thiab, kuv thiaj li nyiag tham thiab nyiag tham ces wb pheej nyiag sib ua na. Yus mus nyob deb niam deb txiv tsis muaj tus khoom tsis muaj tus hais lawm, yus yuav mus txoj kev twg los tsis muaj tus hais. Yus yuav nrog hluas nraug mus tsheej tag hmo, mus pw ib ob hmos los yus niam los yeej tsis paub, yeej tsis muaj leej twg paub. Ib yam li kuv hais ntawd, cov neeg nyob rau peb zos tuaj mus kawm ntawv ces tsuas yog muaj kuv xwb. Ces txawm yus nrog hluas nraug mus los yeej tsis muaj leej twg yuav qhia tau yus niam yus txiv na yom. Ces ib hmo ntawd yog hnub vas xaum, Ntxhoo tus hluas nraug hais rau Ntxhoo hais tias nws mus tsev lawm, es seb Ntxhoo puas pais. Ntxhoo tias tej zaum Ntxhoo yuav pais tsev thiab ces nws rau kuv hais tias yog ntawd kuv nyob ces kom kuv zov tsev, vim kuv lub tsev nyob deb deb ne yom, ho Ntxhoo lawv cov mas lawv mus ib hnub xwb ces txog lawm, mus ib nyuag tav su xwb ces twb txog lawm, ho kuv ces kuv niam kuv txiv nyob deb deb ces kuv tsis mus na, kuv tuaj ntev ntev kuv mam li mus xwb. Ces thaum no Ntxhoo mus tsev lawm, Ntxhoo mus tsev lawm ces Ntxhoo tus hluas nraug rau hais tias Ntxhoo tus hluas nraug mus tsev thiab. Yog Ntxhoo mus rho plaws xwb ces Ntxhoo tus hluas nraug no tuaj nrog kuv nyob. Ces nws tuaj nrog kuv nyob wb sib aim hauv Ntxhoo wb lub txaj mas ntuj qau loj thiab zoo nyob tiag tiag. Nws muab kuv aim aim, txoj kev sib aim thaum hluas nkauj hluas nraug mas zoo nyob txawv thaum ua niam txiv, thaum sib yuav ua niam txiv na yom. Thaum ua hluas nkauj hluas nraug mas hle tsis tshua liab qab ploog mas koj los muaj siab rau kuv, kuv los muaj siab rau koj. Yus saib zoj nws lub cev mas tib lub me cev yag txias ho tib lub me pawj dub nciab, tej me qau loj loj tawv tawv tsa nqug, rab niag qau tawv tawv yuav luag ti saum pawg. Ho nyob li ntawm kuv los yeej hle tsis tshua liab qab tag, tib tug me xev xev xib ho mis loj loj o w, tib lub me pawg mas su voob thiab pob tw loj loj chom ceev. Ces thaum no txoj kev hluas nkauj hluas nraug sib txiag mas zoo nyob tiag tiag. Wb sib ua sib ua hmo no ces nws nrog kuv pw ib hmos txaj, nrog kuv pw ib hmos hauv wb lub chaw, wb lub chav hoob hauv na yom. Hmo no wb pw ces nws muab kuv aim ces tsis paub yuav pes tsawg teg li os, thiab thaum wb sib txiag tag nws tsis kam thaum nws rab qau tawm, mas nws yeej tab tsib nws rab qau rau hauv kuv lub paum mas nws rau kuv hais tias nws tsis thaum nws rab qau tawm ua cas kuv lub paum yuav muaj kua thiab yuav ua zoo nyob ua luaj. Es nws tsis xav thaum nws rab qau tawm li ces hmo no wb sib ua ib hmos thiab wb pw liab qab. Qhov kuv nyiam tshaj plaws yog kuv nyiam thaum uas nws los noj kuv lub mis. Thaum nws los noj kuv lub mis thiab noj noj mis kev aim paum, kev noj mis kev aim paum. Nws txawm muab kuv ua ua tag li ntawd na, ces Ntxhoo mus tsev Ntxhoo hu tsis tau Ntxhoo tus hluas nraug lawm lawm. Ntxhoo npaum cas los yeej hu tsis tau li ces Ntxhoo txawm hu xov tooj tuaj quaj quaj rau kuv hais tias yog ua cas kuv mob siab tag npaum no kuv tias yog ua cas ces nws rau kuv tias kuv tus hluas nraug muaj hluas nkauj tshiab lawm. Kuv rau nws tias txhob dag, cas koj paub tias muaj hluas nkauj tshiab ces nws rau kuv hais tias es nws twb qhia kuv ne. Ces kuv xav hais tias tej zaum ntshe yog nws qhia lawm tiag tiag. Ces kuv kuj hais rau nws tias tej zaum ntshe nws lam hais xwb. Nws rau kuv hais tias ib ntus no kuv tus hluas nraug coj txawv txawv rau kuv lawm, tej zaum ntshe yog nws muaj tus tshiab lawm. Ces nws txawm quaj quaj rau kuv lauj, quaj quaj rau kuv na, kuv kuj tsis pom qab yuav hais cas rau nws thiab. Thaum no kuv los yeej mob siab hais tias, Ua ntuj, ua cas kuv tham tau kuv tus phooj ywg, tus hluas nraug yuav ua rau kuv phooj ywg mob siab ua luaj li thiab es zaum no kuv yuav ua cas? Kuv yuav tso los kuv tso tsis tau lawm, yuav tham mus ntxiv los ua cas yuav nyuaj luaj, es xyov lub neej no xyov yuav ua li cas. Ces kuv txawm hais rau Ntxhoo tus hluas nraug hais tias, Eb, zoo li no xyov yuav tham mus ntxiv los xyov tsis tham. Ces nws hais rau kuv hais tias nws tso tsis tau kuv, nws hlub kuv lawm. Kuv tias, Yog koj hlub kuv ces koj tso Ntxhoo kiag mas, koj tso kiag koj los tham kuv. Nws ho tsis kam tso thiab, ces nws ho pheej yuav tham ob leeg thiab no na. Yog li peb twb kawm kawm ntawv twb yuav tag lub xyoo ntawd na, twb tag lub xyoo ntawd ces tej zaum Ntxhoo yeej paub tsawm tsawv lawm. Ntxhoo yeej paub tsawm tsawv vim hais tias thaum no ces Ntxhoo tus hluas nraug tuaj los zoo li wb yeej tham lus txawv thiab zoo li wb yeej sib coj txawv lawm, ces tej zaum Ntxhoo yeej paub hais tias wb sib muaj siab lawm. Ces Ntxhoo cia li txiav txim siab txhom Ntxhoo tus txiv yuav, Ntxhoo hais tias Ntxhoo muaj me nyuam lawm. Ntxhoo muaj me nyuam lawm li cas Ntxhoo yuav yuav nws xwb. Ces nws hais tias nws twb kawm ntawv yuav tiav lawm es tos nws kawm ntawv tiav cov twb tshuav tsis ntev lawm. Ntxhoo hais tias Ntxhoo tos tsis tau lawm, Ntxhoo yeej tos tau kawg tab sis suav hnub suav hmo Ntxhoo lub plab loj zuj zus tuaj. Es Ntxhoo tus me nyuam tos tsis tau, ho nyob li ntawm Ntxhoo, Ntxhoo tseem tos tau kawg ces Ntxhoo li no na. Ces Ntxhoo txawm hais tias seb koj nyiam ua nqaib los ua nyuab. Yog koj tsis kam ces kuv yuav qhia kuv niam kuv txiv na, txawm kuv tsis qhia los tom ntej no kuv lub plab loj tuaj, thiab kuv qoj qog qav kuv sab sab kuv nkees li no, kuv mus tsev kuv nrog kuv niam los ua tsis tau hauj lwm kiag, pheej ntuav ib yam xwb ces lawv yeej paub. Thaum no ces Ntxhoo tus hluas nraug hais tias kom nkawd muab qhov me nyuam tshem tawm los hnub rov qab muaj dua los Ntxhoo tsis kam, Ntxhoo yuav yuav nws ces txawm yuav yuav nws xwb. Ces ob niag cia li sib yuav lawm. Thaum no nkawd sib yuav lawm kuj ua ib qho kev ua rau kuv mob siab tshaj plaws. Kuv niam hais lo twg los tsis pom qab yuav hais. Kuv quaj quaj rau Ntxhoo, tab sis qhov tseeb tiag, twb tsis yog kuv quaj rau Ntxhoo, kuv mob siab hais tias ntuj, sim neej no nws yuav poj niam, nws yuav Ntxhoo lawm, kuv yuav ua cas? Kuv nco nws tag npaum no, lub neej no kuv twb tsis muaj leej twg. Es kuv twb hlub nws lawm, kuv lub cev nkauj xwb no kuv txiav txim siab muab pub nws dawb dawb, muab rau nws aim dawb dawb, nws xav aim thaum twg los kuv yeej mus nrog nws sib ua tag. Es nws hu hais tias kom kuv mus nrog nws pw tom npab phav, tsam ib pliag los tom no ces Ntxhoo paub es kom kuv mus nrog nws pw ib thib tom npab phav, los kuv yeej caij loos tsheb ncaj qha mus nrog nws sib ua tag, es mam li los Ntxhoo nyob Ntxhoo, Ntxhoo twb tsis paub tias kuv mus dab tsi los. Tab sis kuv twb mus nrog Ntxhoo tus hmoob sib aim tag los. Ces niam xav zaj twg los cas mob kuv lub siab tag npaum, kuv paub tias yuav mob siab tag npaum no. Paub li yav tag kuv txhob muab kuv lub cev swb rau nws. Es txawm kuv yuav nyiam nws npaum twg kuv mob los kuv twb tsis mob npaum no. Zaum no nws tau kuv lub cev tag, kuv tau nws lub cev tag, txoj kev hlub twb zoo tag npaum no lawm. Es nws cia yuav poj niam los xyov yuav cas mob kuv lub siab ua luaj. Ces kuv txawm cia li quaj quaj, Ntxhoo rau kuv hais tias ua cas kuv tus hluas nraug sib yuav xwb koj quaj ua luaj. Kuv tias quaj los mas, es neb sib yuav tsam koj tsis tuaj kawm ntawv, es mob mob kuv lub siab, es yog hais tias neb mus lawm, es leej twg yuav nrog kuv nyob? Tej lub sij hawm kuv nkees nkees twb muaj koj nrog kuv nyob, wb sib thab sib thab, tsis ntev xwb twb dhau hnub lawm. Es yog koj mus lawm thiab, kuv yuav mus nrhiav tus phooj ywg twg los nrog kuv nyob, wb thiaj nyob tau ua ke ib yam li koj wb. Kuv quaj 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 rau Ntxhoo tab sis qhov tseeb tiag kuv twb tsis yog nco Ntxhoo, kuv nco kuv tus hluas nraug, nco Ntxhoo tus hluas nraug xwb. Lub sij hawm txawm dhau los mus zuj zus, kuv ua ua hav tas zaj tas zog na. Nws twb yuav Ntxhoo ces kuv txawm mus yuav tau ib tug npawb, kuv ntshai tsam Ntxhoo paub thiab. Kuv yuav tau ib tug npawb xov tooj ces kuv txawm pheej hu nrog nws tham. Kuv hais rau nws hais tias kuv nco koj heev li, es koj puas nco kuv thiab na? Zoo li kuv tso tsis tau koj li sub. Lub neej no yog tsis muaj koj es xyov kuv yuav nyob li cas. Zoo li ob peb hnub no kuv yeej nyob tsis tau li lawm, kuv nco koj tiag tiag li. Es tuaj ntsib kuv me me mas. Nws rau kuv hais tias koj txhob hu rau kuv lawm, Yav tag dhau los ces xav hais tias yog npau suav thiab nws tsuas yog yav tag lawm xwb. Es tej zaum yav no tom ntej ces koj txhob hu tuaj rau kuv lawm na, tsam ib pliag ntxhoo paub. Kuv hais tias kuv yeej yuav hu hos kuv nco nco koj, kuv twb tsa tsis tau koj ne. Koj twb paub hais tias koj hlub tsis tau, koj yuav yuav tsis tau, es koj ho tham kuv dab tsi? Koj tham tham kuv es koj muab kuv dag dag, koj tau kuv cev nkauj xwb kuv nim muab rau koj tag. Es koj xav tau thaum twg los kuv xav hais tias yog txoj kev hlub los es kuv muab rau koj txhua txhua zaus. Kuv twb tsis muaj ib zaug tias kuv yuav pab tib xej koj hais tias kuv tsis kam li. Es txhua zaus kuv yeej muab rau koj, kuv yeej kam rau koj tas li. Es ua cas zaum no koj cia li yuav kiag Ntxhoo lawm es mob kuv lub siab ua luaj. Wb txawm tham tham ces Ntxhoo los mus tsav nkauj xov tooj ces Ntxhoo hais tias koj yog leej twg? Kuv yeej paub tias koj yog leej twg na, kuv tsis tuav npe xwb, ua cas koj ntshaw tus txiv ua luaj? Es koj xav maj nyiag tham kuv tus txiv ntawd los kuv paub, kuv yeej paub koj tag lawm na. Kuv paub koj tag na, es tsis txhob nco nco mas, twb yog kuv tus na, kuv twb xub tham, yeej yog kuv li lawm. Ces Ntxhoo tseem ua heev rau kuv, thaum no kuv paub tias Ntxhoo paub kuv lawm lauj. Kuv muab kiag xov tooj tua, dhau li ntawd los kuv txiav txim siab tsis hu rau kuv tus hluas nraug. Txawm yuav nco npaum twg los nroo rau hauv Facebook lawm xwb. Es tsis sau ntawv rau nws hais tsis tau ib los tawm li lawm. Yog li ntawd txawm dhau li ntawd lub sij hawm dhau zuj zus zoo li yus txoj kev xav no los nws kuj hloov zuj zus lawm thiab. Yog li kuv thiaj li tso tau kuv tus hluas nraug ntawm no lawm. Mas kuv yeej tseem nco nco qhov thaum nws dag kuv mus saum roob es nws muab kuv aim peb teg. Es yog thawj thawj zaug nws muab kuv ua ntawd mas zoo nyob tiag tiag, yeej tseem nco ntsoov los txog rau niaj hnub no. Es kuv thiaj li tau muab tham ua dab neeg noj neeg rau peb sawv daws tau mloog kev lom zem xwb. Txawm nej mloog tag los nej ho tsis txhob xav li cas rau kuv thiab. Es txoj no kuv muab coj los tham xaus tso tseg txij li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej, sawv daws nyob zoo.